Onyancha. Musipati yo maserie ta Catherine Anasi nigo aereire aria gwetera na gusaba abasamaria bayawesokia na kumukonya kumukonya singenche ndeyonsi erio korera abana baye abawotana nigo baraba kekegima na tabwati kende ekyo kera mokonye ere ko banonya nindagira nabono nigo aganirie gokonywa asikira otana numusachoe nigo amutigireta abana abo kibarabake na wekabono tamanyetia sare asenonya nabo agoteba buna nonya na senyumba menyete nigo agwetera chinga ngwasengencho tabwati besa cyuwakana samale tankoro ku Catherine Anasi no menyete kuri umugonjo ngora atare chira igabanye nabakonye skali onde chumbi onde amabere onde chiango yobwata abana abanya kobeka igabana mbwate yobwate miaka sta na aban second boni pare triplets nanje bone yande single mata kwa kanande nyomba kora linda abana eya sarango kore no gopati sekera lituko abora nyorera ara misini manditonya konyora bane bakorera bwaki konya tubati kendo ko konya naye bwopole bakorera nyomba bara baseri ko nyomba akaba kamuna sabiro ndo bansoranje bankonya na baba nkonya cyero barari babera bakangu basikera bande skuru agana njenyara nchake ko barigeri bina konya ngo barigeri na sabiro ndo bansi oranje bankonya na bango ba namba yesimi monkonya nchede ndo simuranyara bankonya erenkine yabana baya namba ya yesimi era 07 15 50 31 15 Mirorere 07 15 50 31 15 uralike Catherine Anasi ndobansi na mama nkonya buna bone bomutenya elire renti timbwati ndagera timbwati nyomba botuko twareire gombone gatwanyolire gento twalire chiro gaiga ndobansi rancho nkonya tiganya sama siseni na baraibonsi bare mukyo kaboko bankonye none ke bande ngotara na kero kingo nyorondo konye ke baro none kyo kwabusana bonko imokia karanche ngiche na abana